Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, тахана 2 февраль 2019 год ду. Делан салам цунна вай пайхамаре 40 асхьаб дӀавоьллина зератехь ду-кх вай Делан пурбанца тахана даьхкина. Дала мукъалахь, вай Делан пурбанца доӀа дийр ду. Шу массо а дага а лоцур ву-кх вай Дала мукъалахь. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا أرحم الراحمين، يا حي، يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. Къинхетаме Эла, комаьрша Эла, хьо кхоьллинарг кхобуш верг, кхиош верг, кхалхош верг хьо ву-кх, я Архамар-Рахьимин. Оха тхан группи чохь мел волчун дагахь дерг амин олуш, оха записиг хьожуш, мел волчун дагахь долу дика хьашт-нийят кхочушдехьа, веза хилла везан Дела, хьан сийлахь элчан Мухьаммад дуьхьа, цуьнан сийлахь оха асхьабий дуьхьа. Хьоьга кхойкхуш хьан гӀийла миска лай дара тхо, веза хилла везан Дела, гечдехьа тхан дайшна а, тхан наношна а, тхан вежарна а, йижарна а, тхан доьзалшна а, тхан къиношна а, элчан умматна а. Веза хилла везан Дела, тхан ийманаш тадехьа, тхан Ӏесалла йохаехьа, тхан дегнаш цӀандехьа, тхан ойланаш таехьа, тхан гӀиллакхаш хаздехьа. ДӀадаккхахьа тхуна юкъера ас-сой, вахдиллийтахьа тхоьга кураллий, реӀий, хьагӀ, гӀебат. Вовшийн дезар, вовшех дашар лохьа тхуна. Вовшех къахетар лохьа тхуна, вовшийн тешаме хилар лохьа тхуна. Я АллахӀ, хьо реза а, хьайна Ӏибадат дан а, могушалла, марзо, синкхетам, ийман, тавфикъ лохьа тхуна. Дуьне, эхарт декъал дехьа тхан. Дуьненахь, къематдийнахь кегий долуш тхан гӀийлачу дайшна-наношна тхох беш хилла болу къинхетамах терра хьайн хаза къинхетам бехьа тхох. Хьайн сийлахь элчан шафаӀатех ма дахалахь тхо, везан Дела. Хьан меттара эвлаяийн орцанах, беркатах хадам ма дийлахь тхо, везан Дела. Я АллахӀ, тхан лазархошна маршалла дарба дехьа. Бусалбанийн доӀанийн сатесна, шайн дегӀамашка ладоьгӀуш Ӏохкуш болу тхан вежарий, йижарий. Я АллахӀ, хьайн къинхетамца царна маршалла дехьа, дарбане уьш тӀенисбехьа. Цхьацца бахьанца больницехула баха безаш, больницехь Ӏохкуш болу, урс кӀел бишна, урс кӀел бижа безаш, биша безаш болу тхан вежарий, йижарий, я АллахӀ, чевнаш беркате ехьа, царна тӀехьош долу куьг дарбане дехьа. Хьайн къинхетамца лазар дайдеш, чевнаш диканца дӀаерзаехьа церан, я АллахӀ, хьан сийлахь элчан Мухьаммад дуьхьа. Тхан доьзал ийманехь кхиабехьа, уьш тхуна а, тхохьайна а муьтӀахь хилийта бахьана дехьа. Веза хилла везан Дела, цхьацца бахьанца оцу аренца, Россехула, заграницехула, деша бахана, балха бахана, тӀемах бевдда дӀабахана, лелаш болу тхан вежарий, йижарий, я АллахӀ, зенах, зуламах, тешнабехках, хьагӀнах, ямартлонах, питанах, массо а вочу балхах ларбай, могуш-маьрша цӀена тӀеберзабехьа. Церан а цӀа дерзадехьа хьан сийлахь элчан Мухьаммад дуьхьа. Оха массарна дӀадолийначох, лелочох беркат дехьа. Оха дина нийяташ кхочушдан тхан ийман, тавфикъ. Я АллахӀ, ийман, тавфикъ лой. Тхан массеран дагахь долу хьашт-нийят кхочушдехьа, веза хилла везан Дела, хьан къинхетамца хӀара куьйгаш деса юха ма дерзадехьа. Тхан дахар тобан чохь дехьа, тхан далар ийман чохь дехьа, тхан гӀовттар элчанца дехьа. Я Архамар-Рахьимин, хьайн къинхетамах хада ма дехьа тхо. ХӀара куьйгаш деса юха ма дерзадехьа, тхан доӀанна жоп ца луш ма эхьа, веза хилла везан Дела. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل على محمد وسلم بحرمة سورة الفاتحة.